Sosiedade sivíl apoiu desizaun governu atu suspende abertura siklu estudu foun iha ensinu superiór. Projetu rezolusaun governu kona-ba suspensaun abertura siklu estudu foun ne'e aprezenta husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira, iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e iha Palásiu do Governu Dili. Iha sábadu fin de semana ne'e, Diretór FONGTIL Valente da Costa Pinto apoia no konsidera esforsu ida ne'ebé presiza halo avaliasaun di'ak ba ensinu superiór sira. Tanba ne'e planu governu nian hodi eleva kualidade edukasaun no mellora dezafiu sira. Fó atensaun ba ensinu superiór hotu-hotu, atu bele halo avaliasaun interna ho di'ak, para bele prenxe rekizitu sira-ne'e, liuliu atu bele asegura kona-ba graduadu sira ne'ebé ke iha, entaun, Na'i Primeiru-Ministru ninia razaun primeiru ne'e atu eleva kona-ba kualidade tanba tinan-tinan sira sempre iha halo graduasaun barak, mas sira-nia graduadu sira-ne'e mai kualidade sira-ne'e ladún prenxe ba demanda servisu ne'ebé ke iha. Entaun, ne'e hanoin ne'e buat ida ne'ebé ke halo tanba governu ninia intensaun la'ós taka totalmente, maibé suspende. Suspende artinya tama períodu tranzisaun ida ke atu bele mellora, bele hadi'a fali ninia dezafiu sira-ne'e para bele asegura se klase sira-ne'e kuandu sira permite loke fali, ita iha estandarizasaun ne'ebé ke ema tenke prenxe para ita bele asegura ninia kualidade rekursus umanus liuliu ba ita-nia graduadu sira-ne'e ke bele responde ba demanda merkadu ou ba servisu públiku sira ne'ebé ke sira sei hetan. Entaun, mai ami ne'e hanesan atensaun ida ba universidade hotu-hotu, ensinu superiór hotu-hotu, bele halo avaliasaun interna, autoavaliasaun ida ba sira-ninia planu atu loke ba programa mestradu ka doutoramentu sira, para bele iha futuru ne'e bele prenxe kona-ba estandariza rekizitu sira ne'ebé ke governu estabelese. Ne'e ha'u hanoin ne'e buat di'ak ida. Ne'e para universidade sira mós labele hanesan. Entretantu, área hirak ne'ebé sei afeta ba suspensaun ne'e maka kursu Direitu, Jestaun Kontabilidade, Enjeñaria Sivíl, Informátika, Konstrusaun Sivíl, Saúde Públika, Enfermajen, Parteira, Administrasaun Públika, Siénsia Polítika, inklui Relasaun Internasionál. Ho rezolusaun ida-ne'e, ensinu superiór sira labele loke kursu foun iha área hirak ne'ebé iha, to'o iha diploma legál foun ruma iha. Kona-ba planeamentu kurrikulár no regulamentu ba siklu estudu nian hetan aprovasaun. Enkuantu, ho rezolusaun governu nian ne'e, mós determina taka kedas kursu doutoramentu iha rai-laran ne'ebé la iha autorizasaun. Razaun governu kria rezolusaun ida-ne'e, tanba kriasaun ba kursu foun bacharelatu, lisensiatura, pós-graduasaun, mestradu, inklui doutoramentu eziste ona iha instituisaun ensinu superiór nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.